arkadaşlar. Bugün sizlerle slime nasıl yumuşak yapıların devamını çekiyoruz. Şu anda tuvaletteyiz. Bunun içinde olan şöyle slime'ımızı şimdi yıkayacağız. Evet, siz tabii ki de göremiyorsunuz beni maalesef. Suyu açtım. İyice yoğura yıkayalım. Bütün pis, kötü maddelerden arınsın. Arkadaşlar, şimdi de slime'ımızın içine birazcık neydi adı? Macundan koyacağız. Hoppala. Bir dakika söyledim onu. Hoppa. Azıcık yeterli olur arkadaşlar. Şöyle. Allah düştü. Öf düştü ya. Biraz içine koyayım ki düşmesin. Şöyle şuraya koydum arkadaşlar. Şimdi bununla biraz yoğuracağım. Hem çok güzel kokacak hem de yumuşacık olacak. Ellerim masmavi oluyor ama çok yumuşak da oluyor. Hoppa. Evet arkadaşlar, şimdi de bunu ve ellerimi yıkayacağız. Allah lavabo masmavi oldu. Evet. Bakalım. Pardon arkadaşlar. Şimdi slime'ımızı hemen size göstereyim, takdim edeyim. Arkadaşlar, hem şampuandan sonra bayağı bir güzel koktu, hem de yumuşacık oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.